juuni 6. kuupäeval reedel toimus Viimsi Vabaõhumuuseumis esmakordselt Eestis muuseumihariduse mess. Viimsi Vabaõhumuuseumi õuele kogunes üle 30 mäluasutuse teaduse teemapargi, et tutvustada haridus- ja meelelahutusprogramme, elamuspakkumisi, õpivõimalusi ja muid põnevaid tegemisi. Põneva valikuga olid kohal ka muuseumipoed. Tutvustati erinevaid haridus- ja meelelahutusprogramme, millega rikastada kooliprogrammi, tuua vaheldust, lasteaiapäeva, sisustada koolitusi, väljasõite ja tähtpäevi. Õpetajad, õpilased, reisikorraldajad, ürituskorraldajad, giidid ja muuseumisõbrad said kaasa korvitäie häid ideid, pakkumisi ja kontakte järgnevaks hooajaks. Keerles ka loosiratas, kus oli võimalik võita toredaid auhindu ja gruppidele tasuta muuseumide haridusprogramme. Messi avas kultuuriminister Urve Tiidus. Muuseumid on Eestis väga populaarsed. Inimesed armastavad muuseumi külastada ja see inspireerib muuseumi veel huvitavamad ja paremad olema ühelt poolt ja teiselt poolt kasvatab see jällegi külastajate arvu. Kui ma ütlen, et eelmise aasta muuseumide külastajate number oli 3,7 miljonit inimest, seal sees on muidugi kõik Eesti inimesed ja ka meie riigi külalised, siis tegelikult on see muljetavaldav number. Muuseumi messi korraldajaks oli Rannarahva muuseum. Hea ülevaade ja pakkumised aitavad teha plaane suveks ja sügisel algavaks uueks õppeaastaks. Ajavõit mis sugune?